Yo estuve con el oficial mayor la semana pasada y en estos días se van a arrancar esos famosos 100 millones que ya tienen más del mes. Entonces, para seguir avanzando con lo del sorgo, con los trigueros y con los del copete, que hay varios todavía que tenían problemas. Eso es lo que está en lo anterior. En lo que es el ciclo ahorita de 2015-2016, lo que cosechamos este año, bueno, pues ya y pagó la industria, algunos se fueron por la libre, los que pagaron la industria, los que entraron con la industria, los que contratamos, casi en su mayoría quedamos entre 3.500, 3.550. En su mayoría ya se les dio la ganancia de las coberturas. En este caso a un servidor le dieron 150 pesos y que a muchos se les ha estado pagando. Está la bolita, que los papeles, pero ese tema y ese recurso es un recurso que tiene Acerca y que lo está pagando. Hay otro compromiso para llegar a los 3.800. Eso está contabilizado en la deuda en la deuda que tiene Acerca a nivel nacional, que habla de 3.000 millones de pesos y donde está incluido Sinaloa. Es parte de lo que se pretende, pues, en el nuevo ciclo agrícola, en el que va a caminar, que traemos una bolsa de 9.400 millones de pesos autorizados, jugar, pues, pagar deudas, sacar una buena base para el nuevo ejercicio, y poder hacer un ahorro, pues, para que cubra cerca todas las deudas y el nuevo ciclo que está caminando. Comentarles que ahorita esta semana que pasó, hubo reuniones para ver el asunto del trigo, fueron los productores de aquí, de una reunión regional, fueron los productores de Sinaloa, del Carrizo, estuvo don Pedro, estuvo Manzanares, y por parte de la comisión yo mandé a Marcos Vázquez, y también estuvo Manuel Quintero, que también está asesorando, pues, a los productores de Sinaloa y a los de la región de Mexicali. Ellos estuvieron en esas dos reuniones, estuvieron también los productores de Mexicali y los productores de Baja California, de Sonora. No se llegó a ningún acuerdo con ellos, ahí estuvo la industria. Pues esta semana que viene va a ser decisiva para allá. Yo hablé con Carlos Medina la semana pasada, nada más que andaban ellos, los pudieron unir, estaban ahí con los módulos, pero tentativamente estamos ahorita proyectando una reunión con Alejandro Vázquez, que es posible que sea mañana, y va a haber otra reunión con la industria la próxima semana, que es el jueves, entre miércoles y jueves, para ya definir la base famosa, tanto para el trigo, y hay un nuevo esquema que se está planteando en Acerca. Acerca está planteando, como no tiene recursos ahorita, que los productores, vía financiamiento, FIRA, Financiera Rural, se puedan comprar las coberturas. Y en un 75% Acerca se las va a reembolsar en marzo, cuando se abran ya las ventanillas, pero ya se está manejando hacer un precontrato ya de todos los productores para ir teniendo un aseguramiento de la cosecha. Y se está planteando también apoyos para pinoración, si algún productor no está de acuerdo con las bases o con el precio, que pueda decir, bueno, pues yo juego y puede jugar en un escenario para pinorar. Miren, nosotros aquí, la industria, a futuro ahorita los maíces, en el caso de los maíces, a julio están a $147. Y si nos dieran la misma, nosotros estamos peleando las bases, la industria quiere pagar una base de $33. La base, ahorita lo que ayuda es la paridad, pues, pero también está más devaluado, va a subir todo. Aquí el rango de la base se está peleando que quede mínimo, no podemos, pero ahorita se está peleando que no quede, estamos peleando $50. Si nosotros quedáramos con una base de $50, el precio del maíz llegaría con una paridad de 20 y 50 arriba de 4,000 pesos. Eso es lo que daría el precio. Entonces la industria quiere 33 y nosotros el día mañana va a estar Ulises, estamos en esa idea, que se vea el tema de Sinaloa aparte de todo. Pues estoy solicitando esa reunión por parte de la comisión para que esté CADES, y para que esté la liga y para que esté el sistema producto,
y que estén las organizaciones que más activamente participan, una reunión especializada para ver el tema. Yo lo he estado platicando con Juan Guerra también, lo platiqué con Alejandro Vázquez, y para allá, qué postura se va a asumir, cómo se va a jugar. Nosotros, la base no debe de quedar en el rango entre 40 y 50, no debe quedar con una prioridad que no queda abajo de la que nacemos. De la que ya se dio este año. Tenemos que irnos a un equilibrio, pues es $70, a lo mejor es decir, bueno, pues está la opción de pinolar, ¿no? Pero yo creo que se sale ya del contexto, pues a cómo andan los futuros, pues. Oye, el maíz de Sinaloa, la visión que hay en la cerca con Alejandro, es colocarlos en Uruguay, en Sudáfrica, colocar en Venezuela, colocar en Brasil, en Argentina. Hay varios estados, varios países que ya están comprando y colocar algo también en China. El tema de China está generando ya esa expectativa, derivado pues de la misma situación del Tratado de Libre Comercio, del TPP. Y yo quiero decirles que aquí traemos nosotros un diputado muy activo en este tema, que ha estado participando, ¿no? La opción de China es una buena opción para bajarle al copete, pues. Se dan siempre en el Senado, pues. Nosotros, en la Secretaría de Economía, nosotros en la Comisión de Agricultura también ya estamos convocando a los expertos en el tema, ¿no? A ver, retomar cómo se dio, las visiones, cómo nos pueden impactar, pues. Pero es un tema que todavía no lo traemos, honestamente, pero sí, en el caso del TPP, en el tema de donde más afecta, según es en el tema leche, pues, el tema lácteo. Los polvos. De las fórmulas lácteas. En el tema granos, pues no es tanto, porque estos países casi no tienen granos. Nosotros, realmente el tema de los granos es con Estados Unidos, porque son los principales exportadores de granos. Hay una comisión especial por parte del gobierno, ya que se está integrando el gobierno federal, y bueno, de seguro los van a convocar para hacer ya también valoraciones. Pero los tratados son competencia de la Cámara de Senadores. Tenemos que buscar el equilibrio de que se coloque la cosecha. Pues tenemos el tema ahorita de que en Jalisco hay más inventarios que el año pasado. Pues, según esperemos que se venda todo, que se coloque toda la cosecha, y eso nos permita que en Sinaloa no tengamos problemas con se nos dio algo similar el año pasado. El año pasado lo que se dio extraordinario es lo de Sudáfrica, que vinieron y compraron, presionaron el mercado al alza, porque no se iban a cumplir los contratos. Por eso la industria como Maseca después anduvo ofreciendo hasta 4,400 porque se iban a quedar sin maíz. Entonces, por eso nosotros tenemos que ir buscando un equilibrio, pues, que realmente se coloque toda la cosecha, porque a veces si no se coloca lo que quedan, pues a lo mejor les puede ir mejor por la libre, pero ¿qué tal? Pueden también irse a la baja y pueden presionar y que ellos también... Yo creo que Sinaloa siempre ha jugado en que todo se coloque. Pues. Aquí